Wel, di dod o farod. Geraint Davies o Llangenell, da chi'n iawn? Ie, fi'n iawn, diolch, chwrw. Ond nath ni weld diwrnod o blaen, sut, da chod, yr bobl wedi ennill felly. Ie. Ond be o'n i eisiau gweld, sut da chi'n neud nhw? Sut dechrau? Wel, mae da fi unedd o'i ben i ddod i ar sianc neu'r ffon. A wedyn, mae da ni un wedyn wedi cael ei glido mewn i'r pen. A beth sy'n digwydd ar ôl ni wedyn, yw defnyddio'r ffails i gael e'n iawn. Mae rhaid bod siap yn iawn, a mae rhaid i ffitio yn y llaw yn iawn a chwbl. Wel, wrth gwrs, da chod... Chi am gael go? Wel, os ydych chi'n danos i fi, ie? Ie, na ni. Rwy'n ni on mewn yn barod. A wedyn, sydd i'r ochr un i chi gynta. A mae da chi gyrf yn mynd mewn, a mae da chi cyrf yn mynd tu allan. So, defnyddio'r fflat i fynd tu allan, a mynd o'r ceno, mae da fi llinellu ar y ffon. So, mae eisiau dal y ffeil yn fyma. Ie, mynd o'r ochr na, a mynd i'r cenol fyna, a wedyn yn y cyrf sy'n mynd mewn, defnyddio'r rwm. Ie? A wedyn defnyddio hwnna. So na gyd yw o'r ochr na i'r ochr na. Iawn, o'n i gael go. Carry on. Dwi'n mynd joiner, de. O, fi'n siŵr newch chi fe'n iawn. Gau yna'n dyn. Stewch chi o'r cenol, a all y way lan i'r cenol fel la. Ie? Na i. Tyma bach o bractis fydd eisiau. Ie, tad. Ie. Na i, mae e'n dod. A mae'n eipyn o waith, does, da chi eisiau gwneud hyn am oriau, does? Oes, mae cwpl oriau mynd mewn i wneud nhw, oes. A cael nhw'n iawn, a cael nhw i ddisgwyl yn iawn, a i ffitio'n didi yn y llaw. O, mae'n siŵr, wbath fel hyn, enwedig efo fi, efo wbath bach adre, da chi'n sbio nhw, a da chi'n meddwl bod chi wedi gael o'n iawn. Wedyn, da chi'n mynd â fo'n dol i'r feis. Na, disgwyl arno fe eto, wedyn nôl i'r feis. Dach Na fe, ysgym moyn a chi am droi fe rawn a wneud y tyma bach yn ochr arall. Wel, Geraint, dach chi'n mynd i wneud? Na i brynu'r ffon gynnwch chi, a dal i chi wneud o. Diolch yn fawr chi. All right. Champion. Good.